na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niya naputnaan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang, good morning po sa Indogabo sa pagkaran ni VP Henry Masada. Ako na po sa dong kaibanan, Mardila daing iba, salit sana pero tiyan. Hanggang 9 o'clock po kita sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot sa sarabay na po dyan. Ang pagkatag-olay sa mga taong nasa likod ka mga bareta, asin siyempre ang bulos ka ng impormasyon. Hali sa luwan sa pagigan Mega Post Patrol, sa kadagos din na pangangalap ng mga istorya, tanganing may malangibog sa manuan na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. First District, Paling Jomar Bien. Third District, Jimmy Nasalita. Daraga Area, Joshua James Vino. Diyan sa Oral Bay District kasi sa City Hall. Apo dyan si partner Alar Mario. Legazpi 4th District, kasarabay po ang Kapitolyo. Yaon dyan mga tugang si Ans Galero. Ang babaeng walang pahinga together with ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Boy Mata sa mobile. Diman sa Regional Santos Side, kasi Northern part ka mga barangay sa Legazpi, kasabay nato dyan, partner Luwens Bolsa Barcena. Newsroom, kasabay po niya ito si News Director Edwin Peralta, Production Assistant Center Angel Mustasa, at siyempre sa Lado Technical, kasabay niya ito Jun Napolis, DCGB Social Media Department, kasabay niya ito siyang IT sa kanyan, si Richard Astor. Kami po kabos, mga kababayan, minasaludar, minapabuti sa rumabang morning. Sana po okay kita. May mga din nagkangaraturog. May mga din nagkangaraturog. Relax lang. Happy birthday kay Madam Celi Araw. Ngunyang pong aldaw. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And syempre naman po sa mga kababayan niya to, ang text line natin 0935-3397380, 0968-280-6261. PM and smart po tabi. Para naman sa mga gustong magpaabot din sa indang mga gustong ipaabot sa mga kababayan. Ano po ang sa indong namamate? 96 days na lang mga tugang. 96 days na lang. Pasko na sa mga kababayan niya tong Pilipino. Kita may pinakalabang selebrasyong kang Pasko. Naito mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Na isabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan niyong mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manigo, bagong taon sa inyo. Ayan, maligayang Pasko at manigong bagong taon mga tugang. 96 days to go before Christmas time. Diba po sa mga kababayan niya ito mga nasa pag-prepare kasi na pong mga dapat na dumanon sa kunyan o rekas-rekasan. Tagto na naman mga tugang, sarap-sarapan ng mapremyuhan sa mga maluto po tabi. Ngunyan po na pagkaaga mga misis. Diban sa mga motorista, ang nagiro lang tabi ang presyo, iyuan crudo. Nagbaba ning 4.15. Tapos so kerosene o so gaas, nagbaba manin 4.45. Ang gasolina, dahil po naghiro, nagkaigwa man ko tanin pagbawas sa presyo, mga tugang, sa international market ng 30 centavos, kaya lang, mga tugang, kinaon sana, kaya ito pong subayad sa transportasyon, kaya dahil naghiro. Ayan. Mababa ngayang maray. So, yun po yan tabi. So, may mga makinang diesel, ayan, pabor yan sa Indo. Tabo minaba ning 4, big time rollback yan. Okay? So naman sa mga kababayan nga to, naghapot ano nang nangyari mga tugang sa probinsya.
ayos pa man po. Mantenido na ang gobernador, mga tugang, si Governor Noel Rosal, despite kan ito pong ipinaluwas na desisyon kan First Division kan COMELEC, manong duman sa petisyon na idiskwalipikar sa iyang pagiging kandidato bilang gobernador dahil sa pagsuway mga tugang sa nagkapirang provision kan Omnibus Election Code. No. So nagdesisyon si Commissioner Inting tapos si Commissioner Ferolino na diskwalifikado ang gobernador duman sa na-find out nila na bako tama sa ley itong payout kan mga sa senior citizen tapos sa mga tricycle drivers ta nakalaog na duman po sa campaign period na pinagbabawal. Yun ang saro. Pagkatapos saro panananutar na daining exemption na kinua mga tugang from COMELEC mismo, although nagpaaram mga tugang sa COA. Okay. So yun po ang na-find out kung dinisqualify nila. Pero siring kanaka sinabi mga tugang kasudma kan abogado na nakaoron po ni Pio Fernandez para ipaliwanag kung ano po ang mangyayari si Attorney Ayan Makasinag, pigsasabi na alaba pang proseso na agyan po kayo because titawan paning panahon na mag-apilar mga tugang ang respondent, si Governor Rosal, di ba? 5 days daw, no? Para mag-appeal sa NBank. So NBank nang matukar kayan na after the NBank, mga tugang, pwede pa na isakat pa sa Korte Suprema. So, iyon pa yung magiging proseso. And it's not automatic na pagdesisyon kang First Division iyon na. Kaya, trabaho lang da kita. Trabaho sa nangaya. Sabi, kalo dakol lang na day nagkangaraturog, dakol na naman nagka-derivide na naman, mga tugang, mga kababayan ta, kanya-kanya na naman yung kanya-kanya na naman yung mga opinyones, mga tugang. So, relax lang po kita. Maagi yan sa proseso. So kung anong man ang mga mangyayari ay di abangan tapos sa mga masunod na kabanata. But the governor said kasuhapon naman sa kanyang statement na siya pang magyara ng gobernador, magpapadagos siya mga tugang na magfunksyon bilang gobernador kan Albay. Sagot na din in finality, ito po na naging desisyon mga tugang kang COMELEC and First Division. Yeah. Okay, so pig-try ako tang ma-reach out si Gobernador, kasud ma pig-text ko pagkatapos si Ans pig-pa-appointment ko kay Ma'am Beth na di makulangan pero wala, hindi tayo napagbigyan. Kaya pasensya na lang po. Baka pagdating ni BP Henry, baka makaoron mga tugang si Mayor Rosal. Tapos si BP Bagay, apulan na si Governor Rosal, automatic na minasimbag. Pero kita po, dahil kitang masyadong koneksyon sa siring, kaya pasensya na po tabi, no? So mga naghahanap ng boses ni Governor Rosal, pasensya na po because we tried our best but then to no avail, no? Okay, so basta yun po yan. Ang sitwasyon is status quo. So mangyaray po ang gobernador, mga tugang, and yung legal team niya is doing everything para magpaabot po ng apelasyon duman po mga tugang sa COMELEC and Bank. So halatunta na lang kung ano po mga magiging desisyon kayan, di paragos lang kita. Okay? Basta ang importante dyan, di po apektado ang operasyon mga tugang kang gobyerno, padagos manggiraray sa paggagibo ka mga funksyones sa mga empleyado, pati ng mga opisyalista, and then halatunta lang kung ano pong magiging resulta. Okay? So duman sa mga hapot na si Sen ngay masalida. Kuning kaso, ayan, maliwanag man po yan. Binaliwanag na because ang pig-contestar mga tugang is yung pipa-disqualifikar and bako man yung certificate of candidacy. So ang masalida, kuning kaso man talagang mahali ang gobernador, according to Attorney Ayan Makasinag, kasud sa payag po sa interview ni Pio, ang masalida mga tugang is di ba si gobernador. Ayan. Pero kung ang pig-contestar ngayon sa certificate of candidacy, ano masalida yan? So, nagkikadua. Iyo po yan maliwanag dyan. Ano? Okay, so, umupo na kita. Tabi, mga kabayan, magkarigos na.
Dulang kita sa luwas, mga tugang, sa mga dugay nato mga istorya, hali po dyan sa tuyang mapagiriba. Welcome back, mga tugang kay Daddy Luwens, ha? Ngunyang bungal daw, para po duman sa mga kabarangay natin. Dagdag na istorya, Luwens Bursa Barsana, partner. Good morning, plus kamen. Salamat tabi partner Mar Ninong, good morning sa mga baranda bay, sa mga dagdag pang bareta sa inautob kan DPWH Bicol Regional Office na maprotehiran sa baha ang mga residentes kan Barangay Peñaranda, Legazpi City na aranidigdi sa may Tibo River dahil sa sarong presenting flood mitigation dike control project kan sa indang opisina. Ang tigrereklamo kan mismong mga nagkapirang residentes dahil sa presenteng pagkonstruhir kan programa, tiglalaog na lugod sinda ng tubig ali sa Tibol River kung nagtataas ang level ng tubig padhay dahil sa kakulangan nin mga harang. Ini ang nanotaran tabi Patermar na pinag-aasikaso niya na reklamo sa DCJ kan mga nakalihis na aldaw, luminubog ang ibang arong digdi sa lugar dahil kan siring na problema. Sa matapos nagabaon kan mga tripulantes kan kontraktor na Alro Construction and Development Corporation Rasmar Plus Incorporated ang dikidigdi sa lugar, iyo man lugod ang perwisyo na idinulot sa mga residentes kan mga nakaagi. Ang kantidad kan proyektong pinag-aapod na Protect Life and Properties Against Major Flood Control Management Program, Construction or Maintenance of Flood Mitigation Structure and Drainage System, Rehabilitation of Flood Mitigation Structure at Tibo River, Legazpi City, igwa ining kantidad din 140,261,165.35 pesos. Iyo initabi Partermar ang concern man sa nakan mga residentes na daiman daw nin problema nagabaon ang dike basta lamang daw ang tubig man lamang matawan man lamang nin mitigasyon para mientras na dai lamang sindara laugon. Sa inyo yan na lugar? Undi di bagatabi Partermar sa may Proxy Albay. Proxy? Oo. Matatagi na ba ang dike? Ginaba sa dike ta nagibok ipanibagong ilalaag man na dike na mas matibay. Ano na, taday pwedeng existido mo na sudati tas gabao na sa napagamana sa bago? Ginaba mo na so luma. Oo, pagkatapos? Pagkatapos, siniligaan kan bago naman sa may inutan, ngunyan may pigagaba naman digdi sa may uro ibabang parte, ang problema panagaytad ilaog sa mga residentes. Ay, sala. Nila mong ginagan sandbag? Wara tabi Partermar. Ay, di, apotado kan si amigong Richard. Ano yan, second district? Region tabi Partermar. Region. Pinagtautan na kay Sir Richard. Ngunyan, nag-aalat kita digdi na mag-alasot sa may opisina kan DPWH Region. Tangani nang ipagpaabot. Asin maaraman man kan mga residentes yan. Kung ano man ang action kan DPWH sa paagi ni Madam Lucy Castaneda. Bako man maraot na gumibo ng mga proyekto. Basta dapat, dahil maapiktaran. Roger to that. Nagaroon man sa nanso otong patrabahong patinampo pasor sugunduman sa Baut Buena Vista. Pag-render kwenta ang rinang kaob, nawara lugod si patubig. Roger to Hanggang that. yan sa dagat, marabog na ta, nagparatbul sa sudugi. Oo, niya, man digdi. Pigiray, man tanga nga niyang mapakusog ang diki. Rinang ka na sudati taos dahil mong kinaganggit rin sira ngunya pag nag-haitad laog sa mga residentes. Ang ginibo, pigsampingan ki nagkapira mga ginarabang so mga tibri bagatabi Partermar. O garing di man ito sapat kapag minataas ang tubig. Di man ito sa santo. Sandbag ko ta. Correct. Ginagin ng sandbag. O kaya kung pwede man sana na pigpaiwasan, pinaiwas o deke? Pigpa iwas buda, pigpa ano na ini, pigpa tibay sa pundasyon kan di katabi Partermar. Sa matibay man pagilingon so dike, o garing ang reklamo kan mga residentes. Bako man ngayon ang problema. Ta ang problema ngayon ngunyan na niraot. Tapos iirahayon, piglalaog-lugod ngayon kami kitubig. Habang nasa construction. Habang nasa construction. Habang ko nasa construction, ginibang ipagi na dahil maglaog sa tubig sa residentes. Roger to that. Na, sabi ko nga kung pwede nga sa nakuta na iso existido, di naman ito sa lawas kan existido ginibo ko ta. Correct. Pag namahama, nasa ka nagabaon so existido. O di daw kutang problema. Yan. O ano daw anaday? Iyan sa da, anhabot. Puta, anong programa burkaan dyan?
Oo. Dali niya. Nagpoon ini tabi partner Mar, April 8, 2022. Oo. So, started kan proyekto, pero ngunyan lang ini nailing talaga ni na realisar. As in, makumpleto pa pala ini, pagka New Year pa, January 26, 2023. Alalong mainguragan dyan ang mga residente. Sa bata mo yan, tagura na. Uni nga, nagdadangadang na naman sa uran, iyon na naman ang pinagkakaaditan, kaya uni, maalat Ya, kitang nagrepresyo. nagrepresentar na sa mga barangay ta dyan sa Alro Construction kung anong sa indang gigibuon man. Dahil paday pa kita nakaapot sa barangay, nagano kita tabi partner Mark, diretso kita digdi sa DPWH region, tangani ng maano talaga, so dapat na mag-aksyon. Iyo, dahil man dapat maperwisyo. Oo, tapi nag-aapot ang takot sa Kasubago, si Madam Lucy siguro baka masiring pa siya sa opisina, kaya nag-aabang-abang kita digdi, tapos papalik kita giraray tabi partner Mark, tangani Brother. ng maaraman ko na no, an action digdi. Okay, sige. Oo, talagang totoo ni Tabi Pardon Marta, talagang dakula man na problema ini kung magkataon dahil anta siyempre dahil taman baga pinagkalalauman ugat baga ang mga proyektong nanonataran digdi magayon man ko ugat pag naatrasado yun lugod na nakakapirwisyo sa mga lokal na residente. Jer, mabalik na lang kita Tabi Pardon Marta, arangkada kang istoryang ini halidigdi sa Legazpi Port District area. Ako po, si LBD. Thank you very much, Partner Lugans. Yan po mga doon natong istorya. O yan, abangan po nila mga palap ko yan. Patrabaho dyan sa may Partikan Tibo River. Dyan sa may proxy. Ginabaan na palang sudiki. Tapos pigibo sa bago. Ang problema pag high tide, nalaog po sa mga residentes. Hindi lamang ginibang kitang sira yan. Ha? Na ginaba. Ay naku, ano ba yan? Ha? Anong klaseng sistema ng engineering yan? Mga tugang, may problema kita. Bata tagurana na. Hello kay G. Lovenia Neric Siringman, kay Ma'am Anita Armstrong, dyan po sa Melbourne, Australia. Good morning watching from Melbourne, Australia. Siringman si Homer Realista Lola, good morning everyone, Sir Mar. Ayan, okay. Ayan po yan, abangan ta po kung anong mga magiging sistema talagang medyo may mga naripara kitang mga proyekto na imbis na makatabang, nakadistro sa lugod. Di ba? Yan po tabi. Regional Office falan ang concern dyan sa ano yan, flood mitigation na yan. Proyekto. Pigirahay. At nga nidang mas mapakusog. Ngunyan, ang problema sa mga residente sa reklamo, piglalaog sin nakitubig. Siyempre natural, pag irahay ka, pigrang ka sa dati. Kung tanang nag-ibang ko tang paagi na kung rangkor man sa dati, may trensera. Dahil maglaog. Kung maglaog man, minimal sa naay. Ngunyan, isendamin nadalagan sa tubig. Natural, dahil na pong dahil na nakaulang. Di ba? Dapat ko pag-iisip man sa mga nyaon dyan sa maapektaran ng mga residentes sa mga arugbungan na proyekto. Yo, alright, mga tugang. First salvo ka mga istorya nato yan. We will be back. Makalis kang ganit. Man magdumanan pamilya mo, kigibuhon mo ang kabos para sa saindang salud asing kaligtasan. Kaya malalaoman mo ang Wilkins Distilled, the water most recommended by doctors for children and pregnant women. Because your family is worth it. Worth a Wilkins. Based on the IQVIA HCP study 2021. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex lagundi for kids na! Basta lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo,
Iwasan ang mga bisyo. Imantinir ang healthy lifestyle. Mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oroaldao. Mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. JR, bilisan mo, manguhuli tayo ng mga ibon. Ayun no, dalawang ibon sa taas ng tore. Tiradurin mo na. Saglit, akit lang ako sa tore para mas matamaan ko sila. Hep, hep! Bawal yung gagawin nyo. Maaari kayong makuryente sa taas ng voltahe na dumadawi sa mga tore na yan. Bawal ding tiradurin ng tore at linya dahil maaari itong masira at magdulot ng malawakang brownout. Naku, ganun ba? Buti hindi pa ako nakakaakyat. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinagaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa halangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga autoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Excited. If symptoms persist, consult your doctor. For excited ang katawan at isip. Kasya tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Kasya tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! DZGB News Minded. Alright, mga dugang balik po ito sa programa na ang dilim ng paligid, mga kapatid. Ha? Madiklo mo ng palibot. Garo nagbabadya ang malakas na ulan. Ano kaya ang sitwasyon kang panahon tadi? Ha?
para duman sa mga kabarangay nga to. Tangon niyan po, siyempre, tigurana na, pero matindi ang diklom kong panahon. Itanong natin sa Pag-asa kung kumusta ang kamugta. Hello, Pag-asa? Hello, good morning, Pag-asa po ito. Ay, good morning, Sir Melvin. Si News Manager Mar de la Cruz tabi ni sa DCGB. Mahapot lang kami madiklom muno ng panahon ngunyan. Kumusta po kita? Sir, sorry po, pero choppy po yung dating mo dito. Hindi Hindi ko naiintindihan po. Hello, sir. Hello, Sir po. Melvin. Sige po. Apa. Opo, sir. Madiklo mo ng panahon da tabi. Kumusta ang sa tuong sitwasyon ngunyan tabi sa weather system da? Yes, marhay na pagkaga po sa mga taga DCGB. Asin sa gabo, taga pakinig asin taga subaybay kang DCGB. Sa mga na petsa sa September 20, 2022, saldaw ning Martes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest Monsoon habagat po ang nakaapekto sa sentro asin sa Sorkang Luzon. Dahil lang kayan, digdi sa Kabikulan. Excuse me. Makaka-experience na po kita ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pagoran asin pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang Southwest Monsoon habagat. Ang duro say maluya, sundo, moderato, na halis sa Sorsolnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang paghalon. Tinatayang agwat ning temperatura pigalaom ang poon 25 sundo 32 grado sentigrado. Asin ang aldaway nagsirang kasabagong alas 5:34 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:43 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 8:09 ning pagkaga. Ini si Melvin Almohela reporting live hanidigdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Hello, Sir Melvin. Yes po, sir. Opo, ano ini? Makakaranas kitang mag-uran ngunyan maghapon? Opo, sir. Sa ngunyan po, mapangandorong kita na may mga pag-uran sanhi po ng Southwest Monsoon habagat po. Kaya ngunyan, lauman tanan na mapangandorong kita na may mga pag-uran po. Ayun. Pero ano yan? Ano po ang advice na sa mga kababayan tatabi, Sir Melvin? Ano po, sir? Ano pa ang advice na sa mga kababayan ta? Medyo choppy po talaga. Sir Melvin, ano pang abiso ta sa mga kababayan ta sa sitwasyon mo niyang kampanahon ta? Opo, yung abiso po sa tuyan nita ngunyan na sa mga kababayan nita, yung mga may outdoor po na activity po, kagaya po ng papasok sa opisina, mga papasok sa eskwelahan, o kung may mga outdoor activity na gawa na kailangan pumunta sa labas po ng bahay ay magano po ng pananggalan po. Magdala po ng pananggalan dahil sa ngunyan na panahon po. Talaga makaka-experience siya kita ning maulan na maulan po kita ngunyan na pagkaldaw mga light to moderate sometimes heavy rain. At yung mga nasa naman po mababaasin sa mga matatarik na lugar kagaya po ng landslide and flood prone areas ay palagi lang pong monitor at magmasid-masid sa kapaligiran nila kung maaaring magdul. Itong mga pagulan natin ay maaari pong magkaroon po ng mga pagbautan ng pag-route rasay kang daga po. Kaya po, paminsan mag-monitor din po sa Pag-asa sa ipapalabas na weather system advisory sa rainfall warning system po. Dito po. At sa mga manlalaot naman po natin ay mag-ingat po sila sa paglaot sa karagatan. Although di kitang warning na kabandera sa anumang parte kang Bicol region ay medyo mahalong pa rin po tayo din sa karagatan po natin. Ayun, sana dahil maapektaran ang mga flight kaniroplano. Opo, sir, di ba siguro po? Ayan, aba. Sir Melvin, salamatan po maraming. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir. Sir Mar, yan, aba. Sige po, thank you very much mga tugang Sir Melvin Almohela ng Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. So yan po tabi, expected na magiging masabaw-sabaw kita mga tugang dito sa palibot. Dahil po yan mga tugang sa epekto na kanhabagat. Dahil po sa Southwest Monsoon, mga tugang yun na po yan ang sa tuyang namamatian. Madiklo mo ng palibot,
Grabe, ano nagurana. Nagurana. Yan. Nako, dumugang bandala taga ni Bata. Angel, mamaya ikaw naman ha. At mayroon punta naman akong airport. Punta naman akong airport. Mamaya alas 12. Bala ka naman ha. Ayan. Ayan. Sana di maapekturan ang flight. Alright. Yan po tabi, para sa mga naghaharap po. Manuel Klumong kita. Yan po. Expected na po yan. Maghapon, magiging maorang kita. So, mga kagulong, yung mga para motorsiklo, dahan-dahan lang po sa tinampo. Pagkatapos, ano pang tawag dito? Magdara po ng pandong, magdara ng kapote, at saka kung mapadalagan, luway sana. Lalo kung asphalt overlay, madulas kung basa. Ayo. Para po naman sa mga kababayan natin na hindi ko madiskuido. Ayo. Alright. Hello kay ano yan? Mark Ostonal, diyan po sa Bitano, sa Ostonal family. Rainy morning ngayon, Sir Mar. Yan, opo, kasi baka nagidali ako, tapos gano'n ako balik na, baka abuton kita. Nakabot mo kita dahil pa man nagbagsak, kung yung buminagsak na, no? So, tabi ni Melvin, yung mga may mga aktibidad sa luwas, kung magdaraning pumandong, pananggalang. So, mga nasa mga gilid kan salog, yan, maging watchful lang kita, baka biglang maglangkaw, biglang magbaha, kung araw kung makusog pag-uran, kaya pasiguro na lang kita. Okay? Yan po tabi, mga kababayan ang sitwasyon talagang medyo duro-dipisil ang sitwasyon. Yan ang magiging problema ngunyan, kaya itong pigapalap ni Lewins. Tapos siyempre, malangkaw sa dagat, tapos mauram pa, so mga hali sa kali, maburulo sa salog, susain madalagan, mga tugang mahanap ning kabakban, mga tugang sa tubig. Dahil baga water seeks its own level. Di natural, dahil inali sa trensera, tapig under construction dahil magkinagang gisanbag lamang na pang depensa, ayun, dalagan mga tugang pasiring dyan sa sa mga sa mga residensya. Bata piglilikayan tabagang yan, sabi kan Department of Health, likay kita sa dengue, tapos likay kita sa leptospirosis. Ayun po yan, taguranan na ha. Sana i-consider man kan alro construction, gibang po ninyong paagi mga bossing. Since supervising engineer kaya po kan DPWH, pag-ibuan ng paagi na di makapiktar sa tao, di ba? Open man siya, bukas man sila sa ako man nila may magpatrabaho ka mo dyan, pero dapat di makapiktaran sa mga kababayan nga to. Taramtaman sa ng salog bagayan. So natural, di man pwede na bring count ta sudike, pagkatapos pabayaan tang bumulo sa tubig, pasiring sa residensya. Garo salaan luhi ko. Di ba? Baka bago mahaman niya nagpigdikin pigigibo nindo, wala na sa puprotiran nindo. Di ba? Kana masikaso po yan. So nakabantay si Daddy Lewins duman mga tugang sa DPWH. Sewa natin kung anong magiging action kayang kang DPWH. Sa parte ni Ma'am Lucy, ang pag naraman niya ang issue, iko-connector yan duman sa mga concerned na mga departamento. Tangani kung anong dapat itong gibuhon. Pero yun po yan, tabi, Sana, sa mga araw ka ng mga pag-construir, maging ariglado man kita. Maging, wako sana so, mapapakinabangan tama na dilen siya dyan, kundi so convenience sa kantawo. Diba? Safety first, baga sabi nga ni kayan. Kaya baga may mga pag-siremi na hermano mo dyan sa atuya po na occupational safety. Bako lang sa tao tang nagtatrabaho, kundi pati na sa mga nyaon dyan na puprotiran taman kayan. Dapat na si kasunda. Alright, so yan mga kabayan, ang mga dagling nga itong mga impormasyon, talagang medyo may problema ang patrabaho dyan. Good morning, Sir Mar. Tara na po, mamahaw, sinanlag na may hotdog, buda, bunay. Yung gununon mong sabi ni John Paul Jacob. Maray ka pa na, Pati po mga relatives ko sa Santo Cristo de Regala naan para dangog mo po na si Ate Malu literal. God bless. Yan. Si Emmanuel Salceda, sabi digdi, good morning po Sir Mar. Makisuyo po kami na may announce na sa driver's license po ni Romeo Hilicado Histiada na purot po kan sa ruming estudyante digdi sa Gogon High School. Makikuha na lang po niya digdi sa guard me. Salamat po. God bless. O yan tabi. Romeo Giucado
histyada. Suwalit po, so driver's license mo po napurot kan sarong estudyante dyan sa Gogon High School, pakikuha na lang daw po sa guard. Okay? O, sabi po yan ni Sir Emmanuel Salceda. Ayan, si Ringman, si Maria Aurora Mendoza, good morning. Para po duman sa mga nagantabay na to sa DCGB News Online. Alright? Okay, yun po yan. Mga kababayan, ang mga duga niya itong mga impormasyon doon ngunyan po na pagkaaga. At kasahapon, mga tugang, nakaistorya ko, inapulan ko si Ma'am Noni Inolba, duman sa programa kong Aramon niya to, nagkaigwaning coastal cleanup. International Coastal Cleanup. Sabay-sabay ito. Naupsinda, igwasin ng 1 kilometrong stretch mga tugang na lininigan dyan mga kababayan sa Rawis. Panduang taon. Di igwang comparison mga tugang between last year na International Coastal Cleanup takasungon yan. Nanutara na 12% ang inilangkaw mga tugang ka mga basurang napurot. Di ba? So, mga upos kang sigarilyo, nagdakol. So, mga face mask, from 10 last year, naging 56 ngunyan. Ano? Una matindi. Kung sa'yo nag-arali mga tugang, suhasang, buda, sukis-kis. Kapitan, na imbestigaran mo na po initabi, Kap. Ang sabi ni Ma'am Noni, hasardos ngaya ito sa mga nagkakararigos dyan na baka makompromise ang salud. Ano man daw taduman man tinapo kadi dahil na sa nanlilubuga binahog sa ayam pinakalakaga binahog. Taduman itinapok. Ano nga igwang factory dyan kunan kisira magproseso ng sira ewan natin no. Pero kung igwa man yung factory dahil man pwede na dyan itapok mo sa dagat, di ba? Ito sa nanutaran. Ang sabi, pipakiulayan sa barangay na imbestigaran, tapos hanapon kung si Sami Kagibo. Asin pasabutan ng mga tao na bako arog ka ang dapat ang kang sira, I mean, yung mga hasang na yan. Dahil nga pwede iyan. Makaka-apektar yan sa satuya po mga kababayan. O bata nga, ngunyan po bagang simana, mga tugang, from petsa 17 hanggang petsa 23, sarong simana, iyo yan sa pigapod na World Clean and Green Week. Dapat magrilinig kita ng tama. Sarabay-sabay, so International Coastal Cleanup, di ba? Ewan natin doon sa Kagmara ba kung ano man nagkakuruan duman. Pero digdi sa Rawis, iyo po yan. So, naging resulta. Kaya naalarma mga tugang Department of Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR na nagpartisipar dyan. As in, nag-validate ka mga basurang nagkakurua. Sana makanood naman kita. Ewan natin ipapalap na lang sa mga pag-iribat Partner Luis, diyan ko naman sana dyan sa sa Rawis, di pasyaran mo si Kapitan kung kumusta na ng tigso rekomendasyon kang BFAR, asin kang itong mga nagpartisipar duman sa pagrelinig na may nagkakura ang mga hasang buda kaliskis paing gusto. Diyan po sa so kiskis kan sira na itinapok mga tugang sa dagat. Iyo, ang bata ngayon may nagkakarigos duman. Ano lang daw yan arugmang ka ng ibang atong kababayan paki-check na lang po tabi bako naman tama po yan kung suabot itarapok ta na sa namas kisain garo ngaya bako naman magkakanigo. Pagkatapos ito na mga upos kang sigarilyo, imagine ang upos pa lang kang sigarilyo pwedeng makaraot mga tugang sa 8 litros na tubig, makakontaminar upos kang sigarilyo. Normally, sabi kan itong taga-DNR, pag yan dang upos kang sigarilyo, nakadukot mga tugang duman sa guragba, o duman mga tugang sa corals, nararaot ang corals, na minatapo hanggang sa magadan. Gano'n ang pagpatubukan, 25 taon ang pinakamaba, paitaas.
Kaya po pigpapak ng katamanan kundi yan arrogant kita. Day tapig pangatamanan mga pinagtaus-tawi kan Diyos. Yung mga nilalang kan Diyos kaya tama man mo niya na sabi nga ni Kensis of Grace nagkukurakaw po ang kapalibutan. Yung kadagatan ta. Iya ba? Yan sa Rawis, ewan natin mga kababayan ta. Iwasan na po ninyo yan at may comparison na last year nabilang sa mga basurang kinuha dyan. From 150 kilos, ngunyan naging 180 kilos. Anong basura? Imbis kayo mabuwasan, nadagdagan taan o beto kamaubutan mga tugang kaya itong mga paglilinig dyan is may dukar sa tawo. Na do'y magparatarapok ng basura, yung pangatamanan mga tugang, ang mga naon sa kadagatan, yung marine life. Yung sira, yung coral reefs, yung seagrass, yung kung may bakawan, kasi iba pa nabubuhay dyan na yung man ang pinagamit ng nakakatabang sa pagkabuhay. Livelihood kan iba ng mga kababayan niya to. Pero dahil sa naabuso, padit ng padit, tapos parayo ng parayo, mga tugang pagbanwit. Nawara susira digdi sa mga iparagilid, uruto na duman na rayo ng maray. Natural ang sistema diyan di kulang na sa supply, halangkaw sa demand, malangkaw ang presyo. Harayo so hinalian, mga tugang, harayo so pagbanwit, nagbakal kiyilo pagkatapos naggamit ng dakol na gasolina, natural transportation and handling cost, malangkaw sa presyo. Kaya kita digdipirming lugi. Barato pa ngayon so, sira ngayon naman sa Manila kaysa nga digding arinig kita sa dagat. Iyan po ang katotohanan dyan. Medyo may problema kita. May problema kita dyan. At naabuso ta na pong maray. So sana ini po nasimanang ini. Ining bulan na ini hanggang October 4. Di ba ta sa season of creation. Mabago ta padit-dit mga tugang ang sa tuyang mga pag-uugali sa paglilinig ta dyan sa tuyang pong kapalibutan. At padagos pang pag-init kang kinaban. And then from time to time nakakamati kita kang padusang balik. Di ba? Climate change mga tugang is imminent. Sabi ka kan. Baga, para po duman sa mga kababayan ta. Ingat sana difficile mga tugang sa panahon po na ini. Alright? And talking with basura mga tugang. Kasod na pinabalikan ni kay Joshua so basura dyan po sa Purok 6 sa Bitano sa Binitayan sa Daraga. Kaso Duterte Highway ginibo ng garo na open dump site sa Purok 6. Nagbalik niya ako digdita. Pipabalik niya ako ni Kapitana. Lunes nga magbalik niya ako. Pagbalik naman ni Joshua dahil mandang nairo. Dahil mga nabawasan. Ano nangyari? Ayan po, dahil mga ikot na dagdagan, pero dahil mga nairo, yung mangyari niya, ginodala ng binantiyan naman garo. Jesus Mariusip na buhay tayo Bueno, mga tugang, dugangan tapuan istorya, ali po dyan sa luwas. Christmas time, nasa DCGB. Nasa linya Jim na salita. Jim, good morning Jim. Yes, salamat Mar. Maray naga sa mga kapit maura, no? Grabe oran nga ngunyan digdi sa pasiring sa 3rd district na Mar ngunyan. Iyo, habagat na pala ni. Good morning kay Kagawad Lando Palabrika naka-monitor sa imo ngunyan. Hello Sir Lando, good morning. Long time no see. Ginubatan. Yes, mientras tanto tabi Mar, yan istorya. Nagiulok sana si Mayor Chino Garcia kan ginubatan sa informasyon at abonon pa may nagpapamali siya, nag-aansyas na magkandidato sa pagkalkalde sa 2025 bilang mayor kan ginubatan. Apat na bulan pa sa namin naturo ko. May nagpuposisyon na naman. Diba na? Actually, nagpapashare na sa barangay. Natutukan inikan si GB News matapos na nagpa-share na pigibahan pati dyan sa sur na parte ni party list Congressman Wilbert Lee nagngaran na Darwin Lee dahil sinda nagkakaraw suportado niya pati
an sa iyang kapamilya. Dahil ko sa naisip kung ano niya initugang o pinsan o kung ano, parehasli may ambisyon na magkandidatong mayor sa Banwaan kan Ginubatan. Tagaligas piday ni Tabi Mar, atong taga Ginubatan. Ngunyan, pag nagbuilta and continuing registration kan Comelec, mabalyo na dahil ni sa Ginubatan, matransfer. Maparehistro na duman. Sinyalis na talagang kumbaga sa manok, ibubulang. Yan ang sabi ni Mayor Chino. Raman, no comment, nagulok. Uyong sa naman si amigo ta. Tabunan niya. Kulpihon daan plano ka ni, 8 taon na nagpapara inguwa man na mapakaray ang Ginubatan da. May mga programa, projects na gustong ibugtat yan sa negosyo gayon, yan sa Ginubatan. Iuragan dati dahil may mga nagulang, kaya maringya ka ni, tanganing dahing ulang, magkandidato na akong mayor. Kung mayor, natural, makabuilo na kung anong mga plano para sa kausugan kan Ginubatan. Dahil magunta, interview niya to kay Congressman Wilbert tungkol sa bagay na yun. So kailan ko doon actually sa kuyang pinsan, no? Pinsan pala? Darwin Lee. Darwin Lee. So dakulo, ang misis niya taga Ginubatan. Dakulo lang gusto niyang gibol sa Ginubatan, kaya lang nauyam siya dahil pitutugulan ng development. So nag-iisip siyang dumalagang ng mayor. Bakit ka raw? I don't know the mayor in Ginubatan, but nagabigling legal script ka lang sa pamilya, mga taga-Ginubatan. Asawa. So kapitan kang doon yung Mercedes, pero tugang kang ina kang asawa niya. So, uncle nila. Naka-register siya? Naka-registro? Hindi naman siya sa Legazpi niya, pero nag-iisip siyang lumipat na dumasa. Ano po ni si Girokte? Mga barkada. Hindi si Darwin Lee, tinsa ko talaga yun. Speaking ba lang kung maglibot ka sa bago dumaan sa gitna? Gusto na sabihin, naglilibot na. Naglilibot na. Rimay, nakailing naman sa mga kababayan tang masolisitan. Nakailing sa kababayan tang masolisitan dyan sa Ginubatan. Pwede pa siya ng butungan ng 2025. Ano daw kung tumagal? Sabi niya, kung na daan niyang gibuhan yung mga development, may napupuhol. Ako na, ito pa, gusto niyang kagad lumangkin mga Jollibee, mga Arukaya. Gusto na lugod niya. May mga Jollibee niya siya na franchise, no? Lugod niya magpulisyon doon. Gusto na, i-clear sa dang kikupuhulan. Kung dahil pinuhulan, nag-try ko na kung tang Jollibee duman. So yung mga Arukaya development, sabi niya, i-clear sa grupa niya yung pito para dilo-dilo lang siya duman, no? 8 years na, gusto niyang kagang development dahil nangyayari because pagpupugulan siya, no? So, sabi nga, ako kaya, nauyam na kaya kung nakunan na yung dapat mag-ibo at hindi sa Ginubatan. Kaya nag-iisip siya, pwede ko na yan, pero supportado mo. Siyempre. Uli. Matindi ini. Pwedeng one-on-one ini o three-cornered fight sa 2025 election. Di karapatan maninda yan. Di sige lang. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita di si GB News. Thank you very much, Jim. Yan po tabi, no? At early bird, mga tugang sabi nga niya, ha? Para po dyan sa, nagpapabidbid na nagpapabisto ng mga kandidato pong alkalde dyan po sa lugar. Sa mga kababayan nga ito, may thunderstorm advisory po ang Pag-asa, ha? Ngunyan pong Aldaw. Pinag-issue alas 8 po ng aga, ngunyan pong September 20. Light to moderate to occasionally heavy rain showers with lightning and strong winds, mga tugang, are being experienced over Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Romblon, Northern Samar, which may persist within 1 to 2 hours and may affect nearby areas. Kaya besong po ang kabos na pautob ng precautionary measures kontra po sa impact associated with these hazards, which include flash floods and landslides. Keep monitoring for updates po tabi. Okay?
Bueno, tudangan na po ng istorya. Halipod dyan, mga tugang sa luwa sa bahay ka mga pag-iribay nato sa Mega Force Patrol. This time, dumangad na kay partner Luwins Borso Barcena. Minabalik. Halipod dyan sa iyang pong area. Luwins, please come in. Yes, salamat tabi partner Mar. Dorje de Balas, makita ko niya digdi sa DPWH sa region. Nakalipalan si Madam Lucy. Undib pala si Madam. Nakalipalan si Madam. Para matigding nakaulay. Di nakaisi dyan, manong mo dyan sa, sa construction department? Or sa maintenance department? I-relay ng gadanin po, basa na digdi sa holding area sa kay Madam Lucy ng ganda. Kasi pagpapaabot sa mga concerned department. Di pwedeng magdirekta pala. Di pwedeng magdirekta. May iwan pala na cordon sanitary dyan, ano? Di ba? Ngunyan, ipinagpaabot na, pinag-text na po na, pinag-chat na, pinag-apodan tabot messenger po na sa number sa ko lalagad na day pa nagsimbag si Madam Lucy tang abdi sa bigya po na nasa na daw si Madam. Ugaring day pa makontak sabi partner Mar digdi sa tuyang pinagkamugtakan digdi sa may holding area tangani ng makaulay tangani ng ipagpaabot personal answering na problema lalo na patingon niya na nag-uran habit na naman sa residentes dyan sa barangay Peñaranda. Oda saro pa sa mga niya pinagpaabot na naman kay Kapitan Mafe Velasco na barangay Peñaranda siring na problema tangani ng maaraman man kung anoan na magiging nakdangkan barangay may kinaraman sa siring na pinagkakampang na problema na baga residentes. Okay, so yan muna tabi partner Mar. Medyo kita ngunyan. Alagad pinagpabot na siring na bagay tangani ng maaksyonan kang nanununggad tabi partner Mar. Makadagdag na bareta. Baka pwede sa kontratista na magsimbag. Saan daw ito? Alro construction. Uyan ba sa kunyan ang opisina ka? Uyan sa may katahid kang kan Wawais restaurant dati? Oo. Agyan man sana. Agyan na. Sige daw. Ang tingin ng problema nindo na pagpatrabaho nindo. Tada nindo kinagang kitring sira. Okay, sige. Sige. So yan tabi partner Mar. Mga dagdag pang istoryali digi sa lawa sa ko po sa LBB. Thank you very much, Dr. Luwan Santos Santo. Dumang kita kay Ans Galero. Ans, good morning, Ans. Marina aga, Sir Mar. Marina aga sa mga parantabay. Di nang ganda ko pipagkanigo, adi. Panduwa na ito, panduwa. Panduwa na, ani. Tatay na po ng kung sa amigo ko bagay dyan sa laog. Oo. Apunin mo na sa niya, sir. Ditinix ko. Pun kasubanggi, kaswapon. Di lamang. Pagka-chat mo nga ni sa kuwet, tingin ako naman. Kaso hanggang ngunyan, Nora. Bisa na. Baka busy. Pwedeng sa aga, igwa ng mga madangog na ninday yan. Mabot na si boss. Ito may direkta itong gripo pasiring dumaan. Baka lamang. Yan. Okay, sige. May nag-arapot kaya gusto man madangog din ang boses. Although pigbarita ito na baga because may mga statement na pinalawa sa Facebook. Kundi so boses ang gusto ng madangog. Kundi paano kaya ta? We tried our best but to no avail. Yes. Maluya ang satong sok-sok dumampalan. Baka lang ma-chimpuan ko taon-taon. Sige. Bahala ka na dyan. Okay, sige. Anyway, Sir Mar, sa mga nagdagman niya itong bareta, basig tutukan mo yan kan Department of the Interior and Local Government o DILG Bicol and kabos sa mga jóvenes sa manlaylay na parte kan Kabicolan. Ini ko niyan napagaraman kan DCGB News gikan kay Regional Director Attorney Anthony Noida kung saan nagpapadagos man palang giraray ang tigigibunin ng Bicol Youth Leadership Camp o BYLC kung saan igwain ng temang barangayan para sa kabataan, improving youth participation in local governance. Sinabi kana nasambitan ng opisina na sa ngunyan nagtatausin danin prioridad sa pagtutok sa pagtaunin asistensya asin pagpapahiwas kan nakaaraman kan mga kahovenesan dahilan sa importanteng marahayan partisipasyon kini sa paggogobyerno o na sa mga LGU asin mga barabarangay. Sinabi ni Noida na sa pigigibon nindang 3-day camp nini sa Manlaylay na parte kan Kabicolan nagkaigwa na kini sa probinsya kan Albay asin sa Sorsogon pigahinguan ninda na talagang matukdoan o maturoan ang mga jóvenes kung ano ang dapat na pagiribuhon bako sanaan pagkarawat o kaya pagbasketball asin iba pa kundi an iba pang mga sektores dapat matutukan man kan kahovenesan lalo na ang edukasyon asin salud.
Ngunya naghahagad din kooperasyon si Nuida bako sana sa mga jóvenes ini, kundi pati naman sa mga lokal na ehekutibo na suportahan ang programa kan mga kahovenesan asin talagang tutukan man asin tauanin magkakanigong giya ang mga ini. Intabi sa man ang informasyon pa maligdi sa lawas kay Bahan si Boy, Ans Galero, TCGP. Thank you very much. Ano John? Diretso na. Ayan, diretso ko tayo mga tuloy sa mga istorya. Dalan mo kita kay Paring Jomar Bien sa First District. Paring Jomar, good morning. Please come in. Salamat Paring Mar, good morning. Good morning sa mga tarantabay. Sa dagdag na bareta, saro sa mga nakaditinir na persona digdi sa Tabaco City PNP ang isiniptarar sa grupo kanibang na kaditinir. Initabi pa di matapos na magluwas ang resulta. Kaan ginibong antigen test positibo sa antigen ang saro sa mga nakaditinir digdi sa syudad kan Tabaco. Susog sa impormasyon na nakuha kan DCGB News na ang nakaditinir na ini iyo ang sarong persona na may kaso ning karnaping digdi sa syudad na naarestar kan nakalis na simana. Alaga di nasigurar kan mga opisyales kan Philippine National Police na nakaulay kan DCGB News na dahil man ini magsiserving peligro sa iba dahilan tayo guwaman sindang isolation room na namumugtak sa may parting likudan kan Tabaco City PNP headquarters. Asin sa presente, naka-isolate ni Duman, mantang pigahalat pa man na magkaiguan ng commitment order hali sa korte para ini may transfer Duman sa Tabaco City District Jail. Ang saro lang tabi digdi Padingmar na medyo komplikasyon dahilan kan ini ma-arrestar may mga kasabay man na nagkapirang persona na na-arrestar sa ibang kaso na na inquest regular filing kung kaya nakahali na ini nagpakaluwas na ini matapos ang reglamentary period nakasarabay-sabay kay ining personang ini sa laogan detention cell kan Tabaco City. Kaya dahil maibitara na may posibilidad na ang mga na-i-release na ito pwedeng infektado man, pwedeng nga nidang hali duman, so virus ta dahil man na history ining nakaditinir niya na nagkaiguaning contact sa consign pa man na may na nagpositibo. Alagad naghalat man sa marayman na sundo sa ngunyan itong so nagkapirang mga persona na nailuwas from detention dahil sa reglementary period o sa paglapos ng reglementary period dahil man sindang na-monitor na nagkakaiguanin sintomas sa mga ini. Yan tabi pa din mga dagdag na bareta. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Ingat po kita tabi ang COVID niya pa. Kita niyo yan, maski mga nakaditinir. Kanakaagi dyan po sa daraga. Ngunit naman, tabako naman nangyari. Likay-likay sila, mga tugang. And kung may pagkakataon na magbabakuna for additional protection natin. Okay? Oras na itong mga tugang alas 8:41 na nin pagka-morning. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Masama pakiramdam ko, pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, Iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Sa simpleng gulay, Maggi Magic Sarap ang nagpapabuhay. Kaya oh, Magic Gulay, OMG, ang sarap-sarap ang tunay. With Maggi Magic Sarap, all-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic, at iba't ibang spices. Try mo na sa pinakbet, sinabawan, at iba pang lutuing gulay. Ang sarap-sarap ang tunay, oh Magic Gulay. With Maggi Magic Sarap, all we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Ang baha nagdadara nin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. DZGB News Minded. Okay, mga dugang, balik po kita sa programa. Ngunyan po na pagkagabilis ng oras. 14 minutos bago po mag alas 9 ng pagka-morning. So, duman po sa mga kababayan may mga paapod po mga pagtiripon ng mga departamento ng gobyerno. Yan, DepEd, iguaning press conference ko niyan. May online, saka may duman sa RELC mismo. Aramot ako anong mga magiging tema kan sa inda pong mga pagpapod na yan ng pagtiripon. May mga issues na kinakailangan na resolviran, no? And linawon, di ba? Sa national, yung sa indang budget, dahil pala na sabay. So budget duman san mangyari sa SPED, no? Pagkatapos ini pong nangyaring kontrobersya man digdi po sa daraga, di ba? And then yung mga reklamo ng mga kontribusyon na
pambakal kay smart TV, pagkatapos electric fan, pangyari. Agad sa magurang. Ano ba yan? Ha? Alright, anyway, alam mo talaga kung ano mga magiging development ganyan po sa press ko na yan sa DepEd. Mientras tanto, si Joshua Bino nasa linya ko niyan. Joshua, good morning. Please come in. Yes, good morning Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag pang bareta, padagos man ngunyan ang inventaryo kan Department of Education o DepEd Albay Division. Tangani aramon ang mga kakulangan sa mga eskwelahan, siring na ang mga tukawan asin mga classrooms na kaipuhan i-repair. Iyan ang sinabi ni DepEd. Naputol. Ano nangyari? Naputol si Joshua. Nalubat ba o ano? Naputol si Joshua. Anong nangyari sa linya ni Joshua? Bata si Joshua Kyoton. Kyoton baga angel si Joshua day. Ka-love team ni Darna. Yan na. Yan, good. Yes, padagos ninyan ang inventaryo kan Department of Education o DepEd Albay Division. Tangani aramon ang mga kakulangan sa mga eskwelahan, siring na ang mga tukawan asin mga classrooms na kaipuhan i-repair. Iyan ang sinabi sa DCGB News ni DepEd Albay Division Superintendent Norma Samantela sa pagsabi na sa pagpadagos kan klase, talagang yaon pa man ang nagkapirang problema, siring na ang kakulangan sa mga tukawan asin classrooms. Kung kaya sa ngunyan, ipig-inventaryo o ipig-ilista ninda ang mga kaipuan ripasuhon, tangan imahagada ng pondo asin may paabot sa makakatabang na ahensya. Dara kaini sa ngunyan, nagkakapira mga eskwelahan Sir Mar na ang mga estudyante nagkaklase sa mga courts. Sigun kisamantala, nagkapirang adjustments ang tigigiri ngunyan kan mga eskwelahan sa bilog na Albay, kung saan ang iba igwalin mga shiftings, kung ano ang available rooms o iba pa na pwedeng gamiton, yun na muna ang pigtataga sulipat. Dara kaini, yaon ang posibilidad na talagang medyo conducive ang learning environment para sa mga estudyante. Alagad sa ibong kaini, tela, siniguro ni Samantala na padagos man ang sendang espersos para masolusyonan ang mga nagbubulotwang problema kan mga estudyante, siring na sa mga eskwelahan sa bilog na probinsya kan Albay. Sa ibong nalado, dakula ang paglaom ni Samantala na sa panluway-luway ng pagbalik kan normal na pagklase, maibalik naman ang dating sigla asin mabukod ang mga learning losses kan mga kaakian. Digdi sa probinsya kan Albay, Sir Mar, nasa 237,800 ang bilang kan mga DepEd students. Medyo hababain ni Lindiit, hali sa 248,534 mga nag-enroll kan nakalihis na taon. Yan tabi, Sir Mar, ang mga dagdag man na impormasyon na lidig sa luwas. Joshua Bino, DCGD. Thank you very much. Mga impormasyon po nahali dyan sa Daraga and dyan po sa DepEd Albay in connection kayan po ng mga pag-assess o pag-inventaryo ka mga pangangaipo kay Puhan. Ang problema niyan sa classroom at wala na yan yata sa DepEd because of the Mandanas ruling, ipinasa na sa mga local government units. Yun ang problema natin. Kung paano maisaayos. Yan po taramdaman nito, ang tabako, nag-utang na. Nagutang sa bangko para lang ipairahay po sa mga classrooms. Now, how about sa ibang mga local government units? Yung probinsya, at least nagtatauman, nali po naman sa Special Education Fund. Kaya lang, siyempre, di man sasapatin kadakulutang eskwelahan na diskariluda. So, iba nag-i-eskwela po sa COVID court, at saka iba pa, sa smart usage. Good morning, mga tugang dyan po sa Bagtang Barbershop. Sabi ni Renz Luna, mauragon ngayang serbisyo. Huni bagang isimi kalbo na kita. Nakantabay mo sa imo makusugon ngayang monitor kandi si GBDD. Yan. Bagtang Barbershop. Uragon Bagtang Barbershop. Okay? Then, suduman po sa mga kababayan niya to, magkunyang kita, magpasiguro kita kan sa tuya po ng mga kwarta. Dahil magparatubod-tubod sa mga Texas scam na padagos pong nagpapadara o nare-receive nindo. Sabi ka National Telecommunications Commission, pag may nare-receive nga kamong Texas scam, iusip nga sa inda. Pero ang pinakamadali kan John, dahil mo pag-intindi yun,
Minsan kasi yan yung tinatawag nating phishing. P-H-I-S-I-N-G. Terminology po yan sa sa computer parlance na garong ibubusol ka na magdumang ka sa arog ka ni garo gigiyahan ka hanggang sa makuha na gabos mga sa imong mga detalye, mga datos. Bata ngunyan, iba na ngunyan ng padradyon. May pangaran mo na. Ngaya Mr. Mario de la Cruz, yun ngaya 600,000 pesos. Your number ngayon 600,000 pesos. Call ngaya arog ka ini. Say ko, sunodunong mo. O dahil na nagsimbag na hoy. Pagabot naman sa mga Facebook, Messenger, o yan. Papadara ko ng mga link, ay wag niyong buksan, babayaan lang ninyo. Wag niyong intindihin yan. Mga nagpadala sa dahil mo hindi kilala, ay wag na. At nganing dahil makompromise sa indo po ng mga accounts. Now, minsan ang iba kikurup gigaramit sa kung ano-anong makalukuhan. Imagine, maging si Bishop, dinali. Si Father Mamoy ito, dinali. Di ba? Kaya may mga tawong mga maituman budi. Kaya duman sa mga kababayan ta, day kamo padagka dyan. No? Kung day man kamo nagtaya, day man kamo nag-intra sa ano man na patimpalak, nga taman tamaga na ka. O yan po tayo. Yan sanaan, barometro tayo ng mga mga patanid. Di day ka mag-insindikaan. Bata minsan pag-arog ka, magpadara ka ngayon ng arog ka ng kantidad, tanganing yung makuha mo ngayon, susay mo ngayon ginanahan na 600,000. Pag nakapadara ka na, dahil nang ribok-ribok, dahil mo na makuha kung nga ina. Tapos na, goodbye 6,000. Di ba? Kaya po, duman sa mga kababayan, tawag kayong padala dyan. Kada ko lumakalukuhan mo yun ng mga pinagigiribo. Imbis na gamiton po ining social media para po sa pagatod kita mga impormasyon asin makatabang para po sa pagprogreso ta kung ano-ano gigiribo kan iba pagbintahi, di ba? Ito yan ang mga patanid na dapat po natong sundan. Tangani po na dahil kita magkagawa ng problema and dahil makompromiso mga accounts nato sa social media accounts, kasaboy pati na sa mga bangko asin iba pa, dahil magkagawa ng problema di ariglado kita. Good morning kay Ate Nits na Barcenas. Good morning kay Papa Mar. Sharing man si Gina Bose. Good morning. Yan, okay? So yan po tabi. Dahil na nagbalik si Sir Edgar, okay na nga ito sa interview ngaya kang interview ngaya kay Architect Leo sa Secretary, mga tugang kang Bicol University General Association, Alumni Association. Ta September 24, Sabado, igwa po ng General Assembly pagkatapos election of officers. So mga graduate po sa BIO, po elementary hanggang college, magdurmang po kamo, mag-attender kamo, tangani na masabutan nindo kon tamay reporting man yang kang present ng mga opisyalis, ano nang giniribo ninda, ano na po ang nangyari sa ano nang status kan organisasyon. Okay, and then kumusta man palan kay amigo ko yung administrative officer mga tugang kan DPWH regional district engineering office number 1 sa first district engineering office si Bro Alan Imperial. May plano da si Sir Alan na magkandidatong board member board of director kan alumni. Sige paita nakula may tatabo mo kanya kung kadyan sa kunya, di ba? Good morning Sir Mar, mabuhay ka mo dyan, sabi ni Sir Alan. Nakantabi si Sir Alan, dakula may tama ganun ni Sir Alan, una nindo. Yan ang bigsabi kong sadit sana pero tian. Garo man si Papa Mar. Okay, umaduma na kita tabi. Amerika kumamaya alas 10:30 para po sa Anghapot, sa Aramo niya to program. Okay? So para mentas, Anghapot, mga tugang is signing off. Salamat po sa indo. Thank you and God bless. Okay, natin, baka bukas makasama na natin si BP Henry para po sa pagpadagos kan regular na programa. Sa indo ka boss, thank you and bye-bye. Abangan na po si Pio Fernandez masunod lang sa programang Tingog Kambanwan. Anghapot,
Ano nga ning hapotnaan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz, alagang Unilab.